Chukya jorao khoroknwi nukhungo thangwi chubaikha EM Ronald Debbarma Phatichara bai Mukumu Para, Birmohon VC 3 nong, Bamotia YTF Warriors, Suraj Debbarma ni bupha Phatichara. Hakheno naitongdi choyawi Nokbar TV News. Chaita. Rok kwbangma rwkha. Ta abo sari torta jibni kok mote. Ta company ni yapri. Thik ase, ang thana tongo to. Phone khayo de. Na. Ni bipod jorao, o jaga Bati Potiksora kami, oro ni chini khub active YTF ni warrior eba sengkrak, bini babu koyekdin swkang bimar hamya manjagwi langma chomani bagwi borok tabuk Chaiteri o 13 din tongo. Omo bagwi chwng joto milai kisa misa chukdrop, mane o 13 din khainani chuknani bagwi chwng oro chubalai kha bini poribar. Bo bisini sir bo? Omo bisi omo panchayat. Gram panchayat. Panchayat. Omo Bati Potiksora. Bati Potiksora. Hambai. O to sir no, chini EM sir no to belai khe hambai. Ani nokni borok hwnkhe praino bisi brum brum mane kulum lumbu bokhorok sawa twi mang ta. Hwnkhe ang ei doctor o thangmani pore, ei koyekta bini report hamya manjakha. Typhoid tai pressure infection hinwi sao, hwnkhe high pressure rok sakha, hwnkhe chini EM sir no sahama bisingtwi EM sir phaiwi ano bo je hamya thani bo chuba phaikha, ano belai khe bono hambai rwo. Ang asa khaio, ang bo sudu moiya, prai ni chini elaka rogo chini EM sir o samung bini jari tongo. Aboni bagwi ang belai khe paiphlaiya hambai rwna muchungo. Agi rogo chwng omtwi rok kunu omtwi rok khubur khwnaya, mane hamya kwlai khe kwlaini ma tonglai bai. Hwnkhe tabuk je chini Tipra Mothani je chini EM, MLA temla rok bongni bisingtwino chini borok rok kwbangma chubachu manwi tongo. Ani kok khe mo teibo ang hambai ma rwo, chwng sudu rang puisa ya. Borok je phaiwi chwngno direction rwmani, je khobor swngmani, obo teibo ang ekdom hamjak sugo ani bwkha bai chini sir chwngno. Bo para no omo? Ani mo khe Mokampara, hwnkhe VC khe chini mo Birmohon. Nini mung khe? Ani mung khe Pushpa Debbarma. Ang bo khoroksa o chini Tipra Mothani chini tamo hwnai bono chini VC ni vice chairman. Hambai. Hambai.